mon ami Rodolphe. Alors que je logeais, bien humble pensionnaire, au numéro 23 de ce quartier ancien, j'eus longtemps, grâce au ciel moins qu'au propriétaire, pour voisin de mansarde, un drôle de voisin. Le garçon dont je parle était un grand phtisique qui, pour les sottes gens et les gens prévenus, passait, mal à propos, pour un être excentrique, ayant rapport avec les archanges cornus. Mon pauvre ami Rodolphe avait pour habitude, il tenait le scalpel de Balzac dans sa main, de faire de lui-même un cabinet d'études, tous ses yeux voyaient clair au fond du cœur humain. Il recevait chez lui, mais en robe de chambre, artistement couché dans son fauteuil mouvant, le spleen le venait voir quelquefois en septembre, quand le ciel s'avisait de lui souffler du vent. Avait-il, mon voisin, quelque peine secrète? Ses amis là-dessus ne savaient que penser. Il vivait retiré comme un anachorète, retenant bien son cœur pour ne pas le blesser. Oui, mon ami Rodolphe était un grand problème. Le dernier jour de l'an, est-ce un rêve assez noir? Il fermait bien sa porte et se jetait tout blême dans son fauteuil gothique en face d'un miroir. Pendant une heure entière, il restait immobile, promenant ça et là son grand regard distrait. Et quand minuit sonnait au clocher de la ville, plus pâle que jamais, Rodolphe se levait. Sa lampe ne donnait qu'une faible lumière. Son chat dormait dans l'ombre en rond sur son divan. Alors, plus pâle encore, il soulevait son verre et portait dans la nuit un toast au nouvel an. Shakespeare en eût fait quelque chose d'étrange. Les bigots du quartier en faisaient un démon. Était-il un démon? Passait-il pour un ange? Pour moi qui l'ai connu, je vous dirai que non. Nous étions quatre amis. Rodolphe était des nôtres. S'il vécut à la hâte, il mourut sans souci. C'était un franc garçon. Son cœur était aux autres. Les vieux qui l'ont soigné vous le diront aussi. J'ai revu ces gens-là. La vieille était contente. C'était un jour vêtu d'azur et de soleil. Le vieux m'a fredonné, car le bonhomme chante, l'air que mon pauvre ami chantait à son réveil. Le chat est mort, je crois, sur le lit de son maître. Le fauteuil de Rodolphe a l'air de s'ennuyer. On a fermé sa chambre, on a clos la fenêtre, où les jours de tristesse, il venait s'appuyer.